bankada CNRT, bankada PD, inklui bankada KHUNTO liuhusi plenária estraordinária, aprezenta ona proposta lei ba meza Parlamentu Nasionál kona-ba halakon totalmente lei pensaun vitalísia. Iha plenária, vise-xefe bankada CNRT, Patrocínio dos Reis Fernandes, foti pontu de orden hodi deklara konsisténsia ho deklarasaun bankada governu nian kona-ba projetu atu halakon totál lei pensaun vitalísia, nune'e nia husu ba meza Parlamentu Nasionál atu baixa mós proposta ne'ebé bankada CNRT aprezenta ne'e, hodi bele diskute iha loron 25 fulan Setembru ne'e. Halakon totál pensaun vitalísia, projetu ami submete tiha ona ba meza, favór meza baixa mós hamutuk para ita haree. Obrigadu. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál interinu, atuál Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Alexandrino Afonso Nunes deklara, daudaun ne'e meza Parlamentu Nasionál simu ona projetu proposta rua. Agora daudaun iha mapa ida-ne'e iha projetu rua. Nune'e mós deputada bankada KHUNTO, Olinda Guterres, husu ba meza Parlamentu Nasionál atu avansa lalais ba votasaun, nune'e iha loron 25 Setembru ne'e bele halakon ona lei pensaun vitalísia ne'e. Ohin ko'alia kona-ba urjénsia, ita ko'alia kona-ba urjénsia. Lalika kait bá, kait mai, kait bá, kait mai. Joven sira kuandu mai halo demonstrasaun iha ne'e, ema ida la kanta. Agora aprova ne'e, di'ak ita aprova. Se prezidente lalika vota, vota mai, halo komentáriu barbarak. Bá ita tama votasaun. Urjente, urjénsia ne'e, urjénsia ne'e. Urjénsia ne'e, ita ida-ne'e, orsida bá ida-ne'e fali, orsida bá fali ida-ne'e, ne'e la loos, señór prezidente. Avansa ba votasaun. Anu ke jalan para prontu, pensaun ka saida atu hotu, hotu tenke ne'ebá. Lalika ulun moras tan. La ulun moras, ne'e, ne'e ulun moras duni. Povu terus oinsá, ita mós terus hanesan mós povu. Oke. Ne'ebé agora lalika bá foti mai ita. Para agora be, pontu de orden sira-ne'e be, nasaun sira lalika. Obrigadu, señór prezidente. No iha reuniaun plenária estraordinária ne'e, deputadu sira aprova ona pedidu urjénsia kona-ba diskusaun projetu lei númeru 10/6-3A, rejime jurídiku seguransa sosiál ba eis-titulares órgaun soberania, no votu a favór 59, abstensaun 0 no kontra 0. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.